أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Усамат бин Зайд абулев сахӀабияв вукӀана, радияллагьу гӀангьу, цо пуланаб гъазаваталда гъос данде вагъулев мушрик, капурчи чӀвана, гъос гъов чӀвана, ла илагьа иллаллагьги гъос абулеб букӀаго. Ла илагьа иллаллагь абураб мехалъ, Аллагь цо гьавулев чи кколелъул, гъодин абулебги букӀаго чӀвана гъос гъов. Гьанже гъолъул хабар щвана аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Аварагас гъов жиндихъего ахӀана, гьикъана Усаматида, гьаб дур рахъалъан дихъе щвараб хабар уяб жо бугищин абун. Бугин абуна Усаматица. Аварагас гъосда абулеб буго: «Усамат, дуца гьев ла илагьа иллаллагь абулеб букӀагойищ чӀварав?» Гъос абулеб буго Усаматица: «Я Бичасул Расул, гъос гъоб абунила мутагӀаввизан, живго цӀунунха, чӀвачӀого вукӀине гӀололъун абунила гъос гъоб. Ла илагьа иллаллагь абураб мехалъ чӀвачӀого телин абун». Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Я Усамат, мун эс ракӀги хъалхун рекӀелъейищила ваккарав, дуда гьеб эс ракӀ-ракӀалъищ абураб, гьадинго цинги чӀвачӀого вукӀине гӀололъищ абураб лъазе кканани?» Хадубги абулеб буго аварагас гъосда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Я Усамат, къиямасеб къоялъ дос абураб ла илагьа иллаллагьда щибха гьабизе бугеб?» – абун. Гьеб мехалъ Усаматица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, жинда кидаго чанго нухалъ ракӀалде кколаанила, гьаб къо бачӀинегӀан жинца ислам босун букӀинчӀебанищин абун. Гьаб мисалалъул магӀна буго гьадинаб, диналъул вацал, нилъеца гӀемераб жоялъе къимат кьола, нилъеца гӀемераб жоялъе сифат гьабула тӀасан загьир хал гьабун. Цинги гӀемерисеб мехалъ нилъеда ракӀалде ккараб къагӀидаялъе гъоб гӀаксалдаги букӀуна. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إياكم والظن، فإن الظن أكذب الحديث». Нуж цӀунайила ракӀалде ккараб пикруялдасан. Гьеб ракӀалде ккараб пикру бицун кӀалъагайила нуж, хӀакълъунго гьеб гьедин кӀалъаралъул бищун гьересияб букӀунила ракӀалде ккараб пикру. Хасго гьаб нилъер заманалъ, диналъул вацал, гьеб гӀемерлъун буго, кинин абунани, гьаб нилъехъе щун бугелъул интернет абураб жо. Нилъеда гӀемераб бихьула интернеталдасан, гӀемераб жо цинги рагӀула, дандчӀвала. Гьанже нилъ гъоба бихьараб цо жоялда рекъон лъугьуна къимат кьезе, комментарий гьабизе. Нилъеда лъаларо гъоб видеоялъул цебехун щиб букӀараб, лъаларо видеоялъул нахъехун щиб букӀараб, цо гьоркьоса къотӀун лъураб жо, цинги нилъеда бичӀчӀараб къагӀидаялъ, нилъеда гъоба бихьараб къагӀидаялъ, нилъ лъугьуна кӀалъазе, цинги гӀайибал чӀвазе, къиматал кьезе, гьаб жо гьадин щай гьабураб, гьаб жо гьадин абизе ккананила абун, ва нилъеда лъан букӀунаро гьаб видеоялъул хӀакъикъат кинаб букӀарабали. Гьелъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нуж цӀунайила гьедин ракӀалде ккараб пикру бицун кӀалъаялдасан, гьеб ракӀалде ккараб пикру, гьеб бищунго гьересияб букӀунила гьеб хабар. Нилъеда тӀадаб буго муъминчиясул адаб-хӀурмат гьабизе, нилъеда тӀадаб буго муъминчиясул хӀакъ цӀунизе. Цо къоялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жив КагӀба рукъалда тӀаваф гьабулев вугев чияс КагӀбадехунги вуссун абулеб буго гъос: «Дур берцинлъийилаха КагӀба, дур махӀалъулги берцинлъийила, цинги дур кӀодолъигийила», – абулев аварагас, хадуб гьедулев вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Дир нафс кодоб бугев АллагьасхӀаги, унго-унгоги муъминчиясул хӀурмат Аллагьасда аскӀоб тӀадаб буго дур хӀурматалдаса», – абулеб буго КагӀбадехун вуссун аварагас КагӀбаялде. «Гьесул биги дудасан хӀурмат цӀикӀкӀараб буго, гьесул боцӀиги дудасан хӀурмат цӀикӀкӀараб бугин», – абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелъ нилъеда, нилъ гӀедегӀизе бегьуларо къимат кьезе. Нилъеда лъалеб жо цо жо букӀуна, гъолда нахъа гӀемераб жо букӀуна. Хасго гьаб нилъеца бачараб мисал жакъа къоялъ бугебха. Бихьула интернеталда цо жо, лъола комментарияби, гӀемерисел комментарияби рукӀунаро лъикӀал, гӀемерисел рукӀуна лъикӀал гурел комментарияби. Ну, тӀаса бихьизе букӀуна гъоб гӀайиб чӀвазе гӀадаб жоха, амма нилъеда лъаларо хӀакъикъат гъоба нахъа щиб букӀарабали, кин гъос гъоб рагӀи абураб, щиб магӀнаялда абураб, Вообще гъолъул тема кинаб букӀарабали, чанги халлъараб жо буго, гъолъул хӀакъикъат цӀехараб мехалъ, гъол цебехун букӀараб, хадубхъи букӀараб кинабго видео бихьараб мехалъ, гъол сасинго батӀияб тема батула бицунеб букӀараб, гъоркьоса къотӀун лъун батула гъоба гьаб бакӀалда лъураб гъоб видео, ролик. Совсем батӀияб магӀнаялда. Гьединлъидал нилъ цӀакъ цӀодорго рукӀине ккола гьеб бакӀалда. Гьаб шайтӀаналъул къагӀида буго, жинди рес ккараб къадаралъ, рес ккараб къагӀидаялъ инсан къосизавизе хӀалтӀулеб букӀуна гъоб, кин рес ккананиги. Цо гьадинаб мисалалъухъ гӀенекке нуж. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, мажгиталда игӀтикафалда вугев чи гъосухъе зияраталъ щвезе ячӀун йиго гъосул лъади Сафият. Гъосухъеги щун, тӀадруссун рокъое унелъул, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, къватӀивахъун йиго мажгиталдасан гъой нухда регӀизе, мажгиталъул кӀалтӀе. Гьанже гъов къаси мех букӀана. Мажгиталъул кӀалтӀа вахъун чӀун вугев аварагги, цинги гьасул лъади Сафиятги, къаси бецӀа мехги. Цо аскӀосан унев кӀиго сахӀаби ва кӀиго гӀолохъанчи, аварагги гъой гӀадан йихьараб мехалъги, гьаз байбихьанила гӀедегӀи гьабун, гали хех гьабун босизе. Аварагас гъозда абулеб буго: «ГӀала рисликума, гӀодор риччайила нуж. Гьай жиндир чӀужу Сафият кколила». Гьеб мехалъ гъоз абулеб буго: «СубхӀаналлагь, я Расулаллагь». Нилъецаги абулаха цо гӀажаиблъи гьабураб мехалъ цо жоялда, нилъецаги абула: «СубхӀаналлагь», – абулеб буго гъозги. Я Бичасул Расул, дур хӀакъалъулъгищха нижер мекъаб пикру бижилеб? Ай, аварагасда цадахъ йигей гӀадан, цинги асул чӀужу гуро, чияр гӀаданилан гъодинаб пикру бижилин хӀинкъун, аварагас гъол чӀезарулел руго, гъозда бицунеб буго гьай жиндир чӀужу кколилан абун. Хадуги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Инна шайтӀана яблугъу минал инсани маблагъад дамми». ХӀакълъунго шайтӀан инсанасул чорхолъ щола, гьаб бищулеб бакӀалде. Яги цоги буго риваят хӀадисалъул: «Яжри минал инсани мажрад дамми». ШайтӀан хьвадулила чорхолъ инсанасул би хьвадулеб нухдасан. Ай, чорхолъ нилъер би хьвадулареб бакӀго гьечӀоха. Гьагъадин хьвадулила шайтӀан, жив хӀинкъанила абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дунги гьай дир лъадиги аскӀор рихьараб мехалъ нужеда ракӀалде ккелин, шайтӀаналъ нужер рекӀеде рехилин, цинги гьай чияр гӀаданалда аскӀов вугин аварагилин абун. Гьанже гьаб хӀадисалъулъ бугеб кӀиго дарс буго нилъее. ТӀоцебесеб иргаялда, нилъеца загьиралда борцун къимат кьезе бегьуларо сундениги. Гьаб жакъа къоялъги ккезе рес бугеб мисал буго гьаб. Нилъеда киналго цинги рос-лъади лъаларелъул. Жакъа, может, букӀине бегьула, жакъа нужеда лъалев нужер жамагӀаталъул чи цо шагьаралда вихьана цо гӀадангун, щиб лъалев гъой кӀиабилей чӀужу ятанани гъосул. Ай, нилъеда гъоб жо кколароха ракӀалде, нилъеда бачӀинехъо ракӀалде ккола батӀияб мекъаб пикру, лъикӀаб гуреб пикру. Гьеб буго цо, загьиралда борцун нилъеца киданиги къимат кьезе бегьуларо. КӀиабилеб гьаб дарс бугеб хӀадисалъулъ, гьаб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, лъикӀ пикру гьабе, гъос абун гьай жиндир чӀужу йигилан абун. Нилъеца повод кьезе бегьуларо гӀадамазе кӀалъазе. Чанги чияс ракӀалда, чанги чияс абула, жинди гьез гӀадамаз щиб абуниги ургъел гьечӀо, жив Аллагьасда аскӀов вацӀцӀадав вугин абун. ВацӀцӀадавги ватила, вукӀуна вацӀцӀадавги. Ну, гъоб ккола дуца гӀицӀго цохӀо дуца дурго ургъел гьаби. Дуца гӀадамазе кӀалъазе повод кьураб мехалъ, нилъеда лъазе ккола, нилъеца кьураб поводалда рекъон гӀадамал мунагьалде ккезе рес буго. Гьеб жо гьабун абун аварагас, гъосдаги авараг вацӀцӀадавищ гьечӀев? Аварагасул гьадинаб цинги ракӀалде ккезецин кин бегьилеб? Бугонаниги аварагас абуна гьай жиндир чӀужу кколин абун, гъос повод кьечӀо гӀадамазе кӀалъазе. Гьабги буго нилъер гъожаниб бугеб дарс. Гьанже цинги ракӀалде ккараб пикру букӀуна кӀиго батӀияб. Цо букӀуна пикру жиндилъ мунагь бугеб, цоги букӀуна пикру жиндилъ мунагь гьечӀеб. Мунагь бугеб пикру кинаб кколеб? РакӀалде бачӀараб пикру, нилъеца гъолда рекъон гӀамалги гьабунани, гъолда рекъон мацӀги кӀалъанани, гьагъалъулъ мунагь букӀуна. Амма ракӀалде бачӀараб пикру нилъеда гъоб гьукъизе ихтияр гьечӀолъул, нилъеха бажаруларо гъоб гьукъун, нилъеда гьикъичӀого бачӀуна пикру рекӀелъе. Гъоб жо кӀалалъги бицинчӀонани, гъолда гӀамалги гьабичӀонани, гьагъадинаб пикру рекӀелъе бачӀунин абун цинги мунагь букӀунаро. Гьаб хӀадисалда гьедин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «ХӀакълъунго БетӀергьан Аллагь дила тӀаса лъугьун вугила гӀан уммати, тажаваза гӀан уммати ма хӀаддасат бигьи анфусугьа». Дир умматалдасан тӀаса лъугьун вуго БетӀергьан ракӀалде рачӀунел пикраби гьелъул хал гьабуларо БетӀергьанас, гьелъухъ цинги мунагьги хъваларо, кӀалги гьикъуларо. «ما لم تعمل أو تتكلم», абулеб буго аварагас. Дуца ракӀалде бачӀараб пикруялда рекъон гӀамалги гьабичӀони, гъолда рекъон дур мацӀги кӀалъачӀонани. Цо нужеда бихьанищ лъаларо дида гьаб, цо 9-10 къоялъ цебе букӀана группаялда цебеса цебе рехун цо гьадинаб мисал бачулеб. КӀиго чи хун вугила нухдасан нухда унаго. Гъо цояв хварав чи вукӀанила жив мажгиталде унаго хварав. Цояв чи вукӀанила доб ночной клуб, развлекательный клуб гъове унаго хварав. Гьанже нилъеда щиб тӀоцебе ракӀалде бачӀунеб? Нилъеца абилаха, ва, щвараб талихӀ бихьуларищ чиясе мажгиталде унаго хун вугин абун. Гьединго дов цоясул хӀакъалъулъ ккелаха ракӀалде, гьав чиясул талихӀ къин бихьуларищ, гьав гӀадамал гӀасилъулеб бакӀалде унаго хун вугин абун. Гьанже гъолъул хӀакъикъат кин букӀараб? Мажгиталде унев вукӀарав чи, дове унев вукӀун вуго хьитал рикъизе къасдалда. Клубалде унев чи унев вукӀун вуго дора ругел гӀолохъабазе насихӀат гьабизе къасдалда. Гьале хал нилъеда ракӀалъе ккаралъул гӀаксалда. Гьеле гьедин букӀун буго гӀемерисеб мехалъ. Къуръандаги гьедин буго. Нуж цӀунайила гьединал рекӀеде кколел пикрабаздасан, гьединал рекӀеде кколел пикрабазул цо-цояб мунагь букӀунилан абун. Ай, нилъеда ракӀалде ккараб гуреб батӀияб къагӀидалъ батула гъоб. Гьанже гъоб рехсарав кӀиего хварав чиясул мисал, живго гъоб ккараб жо батичӀунаниги, гьадинго цо мисаллъун, дарслъун вукӀине бицараб жо батананиги, хӀакъикъат гъодинаб буго гъолъул. Нилъеда ракӀалде ккараб къагӀидалъ букӀунаро гӀемерисеб мехалъ букӀунеб жо. Элъинги нилъеца муъминчиясул хӀакъалъулъ хасго гьедин ракӀалде ккараб жо бицунелъ кӀалъазеги бегьуларо. Гьеб жо буго серьёзный мунагь бугеб жо. Гьелъулъ буго унго-унгоги гӀакъубаги гӀазабги къиямасеб къоялъ. Аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «ومن قال في مؤمن ما ليس فيه». Щив чи вугониги жинца муъминчиясул хӀакъалъулъ абурав гьесулъ гьечӀеб жо, «أسكن الله ردغة الخبال». Аллагьас гьев чӀезавизе вуго къиямасеб къоялъ жужахӀалъул радгъатул хабал абулеб бакӀалда. Гьаб жинца муъминчиясул хӀакъалъулъ абураб рагӀи сабаблъун ккараб мунагь, гьелъухъ кколеб гӀазабги кьун къватӀив вахъизегӀан. Радгъатул хабалги щибилан абунани, гьеб кколила жужахӀалъул агьлуялъул тӀасан чвахараб лъамалъи, хьвед батананиги, рецӀ батананиги, би батананиги. Гьеле гьеб бакӀалдаги чӀезабун кьезе буго гьесие гӀакъуба, гьаб муъминчиясул хӀакъалъулъ абураб мунагь чуризегӀан. Ва гьединго нилъеца муъминчиясул тӀабигӀат букӀине ккола кидаго гӀузру балагьулевлъун. Муъминчияс гӀузру цӀехолила, мунафикъас гӀайиб цӀехолила. Гьеб жо ракӀалде чӀа. Муъминчияс гӀайиб цӀехола, муъминчияс гӀузру цӀехола, а мунафикъас гӀайиб цӀехола. БачӀинехъего цо жо бихьараб мехалъ, муъминчияс лъугьуна гъосе гӀузру цӀехезе, гьадин ккун батила, гъодин абун батила, нилъеда лъалареб жо батила, а муъминчиясин бачӀинехъего гӀайиб чӀвалила. Элъ дов ЖагӀфар бин МухӀаммадица абулего, рахӀимагьуллагь: «إذا بلغك عن أخيك الشيء تنكره». Духъе дур диналъул вацасул хӀакъалъулъ щвараб мехалъ дуе рекӀее гӀолареб жо, дур ракӀалъ инкар кколеб жо, «فالتمس له عذرا». عذرا واحدا, дуца гъосе цӀехейила, балагьила дуца цо гӀузру. БатичӀо дуда гӀузру, кӀиабилеб балагьила гӀузру. БатичӀо, лъабабилеб балагьила. 70 щвезегӀан балагьила дуца гъосе гӀузру. Гьанже батанищ гъаб гӀузру? БатичӀо. Гьанже гӀайибищха чӀвалеб? Гъос абулеб буго, гьеб мехалъги гӀайиб чӀваларила, гьеб мехалъги абилила дуца, дида лъалареб гӀузру батила гьасейила абун. Гьелеб жо бугила муъминчиясул тӀабигӀат. Унго-унгоги гъодин букӀунаха гъоб. Нилъеда лъалареб гӀузру батизе бегьула, батӀал кинабго жо къватӀибе бицине кколарелъул. Ва гьединго СагӀид бин Мусайибица абулеб буго, рахӀимагьуллагь, жиндир вацалазул цояс, ай, аварагасул асхӀабзабазул цояс жиндихъе хъван бачӀанила кагъат, дуда рагӀараб мехалъ дур диналъул вацас цо пуланаб жо абуна, цинги пуланаб жо гьабуна абун дур ракӀги тӀад рекъолареб, дуца гьелъие гӀайиб чӀвачӀого, гьелъие гӀузру балагьила дуца. Кин батунги гьелъие гъос абиялъе цо гӀилла батулила, гъодин абиялъе гӀузру балагьила дуца абун гьедин хъван бачӀана жиндихъе аварагасул асхӀабас абун бицунеб буго гъос. Жалго асхӀабзабазул къагӀидаги гьединаб букӀана. Мисалалъе босанани, Абу Айюб ал-Ансари гъосул ккараб къиса буго. Нужедаги рагӀун батула, дой аварагасул лъади ГӀаиша радияллагьу гӀангьа, Абу Бакр асхӀабасул яс, долда бугьтан лъуна. Аварагасул лъадиялда лъуна бугьтан, зина гьабунилан абун. ГьитӀинаб бугьтан гуроха, аварагасул лъади, аварагасда хадусев хирияв чи Абу Бакр асхӀабасул яс ГӀаишатида лъуна бугьтан зина гьабунилан абун. Гьанже гъолъул хабар тӀибитӀун, халкъалда жаниб хабар тӀибитӀун бугеб мехалъ, гъолъул цевеханги вукӀана ГӀабдулла бин Убай абулев мунафикъ, гъозул бетӀер. Гьанже гӀадамазда гьоркьоб гъолъул хабар тӀибитӀун буго. Абу Айюб Ансариясул лъади ячӀун йиго рокъое, росасда абулеб буго: «Дуда рагӀарабищила гьаб хабар гӀадамаз бицунеб? ГӀаишатица зина гьабун абун хабар бугила халкъалда жаниб». Гьас абулеб буго: «РагӀизеги рагӀанила жинда гьеб, гьеб жо гьереси бугила». Гьас гьикъулеб буго лъадиялда, чӀужуялда гьикъулеб буго: «Дуца гьабизе букӀанищила зина?» Гьай гьедарулей йиго: «Аллагьас хӀаги, валлагьи, биллагьи, дица гьабизе букӀинчӀила зина. Жий эсда аскӀове къазе йикӀинчӀила», – абун гьедарулей йиго асул лъади. Эмгьал абулев Абу Айюб Ансарияс, радияллагьу гӀангьу: «Валлагьи, ГӀаиша дудаса гӀемер лъикӀай йигила. Гъой йигила аварагасул чӀужуги, Абу Бакр асхӀабасул ясги. Дуца гьабизе букӀинчӀеб мехалъ гьелъги гьабизе букӀинчӀила гьеб. Гьеб жо гьереси бугила. Кин батаниги гьеб жо гьереси бугилан», – бицунеб буго гъос. Гъоле гъодинаб къагӀида букӀана дол асхӀабзабазул. А нилъер заманалда кин букӀунеб? КигӀанги лъикӀав чиясги цо жо гьабунин абун рагӀараб мехалъ, нилъее цӀакъ бокьула гъолда божизе. ЦӀакъ бокьула нилъее гъолда гӀайиб чӀвазе. Цинги гьеб жо асхӀабзабазул нухги букӀинчӀо, гьеб жо салафу-салихӀиназул нухги букӀинчӀо. Ибну ХӀажарас, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: «Ва минал кабаири суъу занни биннаси», кӀудиял мунагьасан бугила гӀадамазехун мекъаб пикруялда вукӀин чи. Гьеб бугила кӀудиял мунагьазаса. Гьанже хадуги абулеб буго гъос, нилъеда лъазе ккола, диналъул вацал. Гьаб, нилъеца цо чиясда гӀайиб чӀван нилъ кӀалъалеб мехалъ, нилъ кантӀуларо, гьаб гӀадамазда чӀвалеб гӀайибалдалъун нилъ рукӀуна нилъего сифат гьабулел чагӀи. Кинин абунани, Ибну ХӀажарас хъвалеб буго, рахӀимагьуллагь: «Ва кулла ман раайтагьу сайиа занни биннаси, тӀалибан ли изгьари магӀайибигьим». Дуда вихьараб мехалъ цо чи, гӀадамазехун мекъаб пикруги бугев, гъозул гӀайибалги жинца цӀехолев, «фагӀлам анна залика ли хубси батӀинигьи». Дуда лъайила, гьеб гьесул гӀадамазехун мекъаб пикру букӀин, гьес гӀадамазда гӀайиб чӀвай, гьеб бугила гӀаламат жаниса жиго чорокав вукӀиналъе. Гьелеб жо буго гъолъа гъоба жаниб бугеб жо. Гьелде кантӀуларо нилъ. Нилъеца цо чиясда гӀайиб чӀвалеб мехалъ, гъолда цадахъго нилъ рукӀуна нилъего сифат гьабулел чагӀи. Гъолъул мисал буго бокьараб цӀарагӀ. Гьаниб жаниб буго алъ къватӀибе тӀолаб сад лъим. Жаниб бугони къватӀибе тӀола рахь. Жаниб бугони чури, чуриги тӀола алъ къватӀибе. Инсанас къватӀибе кьола жинда жаниб бугеб жо. Нилъеда абулеб батараб абиги буго, кинавниги цӀогьораса гӀадамал рихьулел цӀогьораллъун. Гъоб кинабго букӀуна жинда жаниб бугеб рацӀцӀалъи, чороклъи хал гьабун. Чорокав чияс къватӀибе чорокав гурони бицунаро, чорокав жо къватӀибеги бачӀунаро гъосухъа. Гъолдаго релълъун, вацӀцӀадав чияс вацӀцӀадав гурониги бачӀунаро. Гъолъие мисал буго гьадинаб. Гъол рукӀунаха жакъа къоялъ хасго гӀемер руго аферистал абулел чагӀи, гӀадамал гуккулел чагӀи. Гъодинал чагӀазе гуккизе гӀемер бигьаял рукӀуна гъол жаниса рацӀцӀадал чагӀи. Гъол наивный гӀадамал, гъол цӀакъ бигьаго гуккула гъол. Щай гъол гуккулел? Щайгурелъул гъодинал чагӀазда ракӀалдецин кколаро гьадинал чагӀи рукӀунин абун, щайгурелъул жалго рацӀцӀадал руго гъол. Гъол гӀадамал цинги афера гьабизе лъаларел, гӀадамал гуккизе, махсараде кквезе лъаларел чагӀазда, гъозда ккола хутӀаралги жалго гӀадинал гъодинал лъикӀал чагӀи ругин абун, гьелъ гъодинал чагӀи цӀакъ хехго бигьаго гуккула. Гъоб буго гъолъие мисал. Гьединго муъминчиясул хӀурматалъул бицун, муъминчиясехун квешаб мекъаб пикру букӀингутӀизе бегьулареблъи бицун, цоги батӀияб риваяталда, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахъеги гъоб КагӀба рукъалда тӀаваф гьабулаго: «Я КагӀбадила, дур кӀодолъи балагьилаха, дур хӀурматги балагьила. Ва лал муъмину агӀзаму хӀурматан гӀиндаллагьи минки». ХӀакълъунго, гьаб муъминчиясул хӀурмат дудасан тӀадегӀанаб буго Аллагьасда аскӀоб. «Инналлагьа хӀаррама минки вахӀидатан», дур Аллагьас хӀарам гьабураб жо цо батанани, муъминчиясул Аллагьас хӀарам бугила лъабго жо абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. «دمه وماله وأن يظن به ظن السوء». Аллагьас хӀарам гьабуго муъминчиясул биги, муъминчиясул боцӀиги, гьединго муъминчиясдехун квешаб пикру букӀинги, гьебги хӀарам гьабугила Аллагьас. Абулеб аварагас хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Хадуб цо гьадинаб мисалги бачина. Нилъер темаласда тӀаса бугеб мисал буго гьаб, Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадис ккола. Цо чи вачӀун вуго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Я Бичасул Расул, дун дирго лъадиялда щаклъулев вугила жив. Аварагас гьикъулеб буго, дуда гьеб щаклъизе кканани, гьелъул бихьи ратараб жойищ бугил абун. Ас абулеб буго аварагасда, я Бичасул Расул, дир лъадиялъ гьабуна лъимер чӀегӀераб, тӀом чӀегӀераб. Я дун гьечӀо чӀегӀерав, я жиго лъади гьечӀо чӀегӀерай. Дида кколеб буго гьеб лъимер цоги чиясул бугин абун. Гьанже нилъедаги бачӀинехъего бакӀалда бачӀунеха нилъеги лъикӀаб гуреб пикру. Эменги хъахӀаб тӀомалъул вуго, эбелги хъахӀаб тӀомалъул вуго, лъимер чӀегӀераб гьабун буго. Гьебмехалъ аварагас гъосда гьикъулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дур варанаби ругищилан абун. Ругин абулеб буго ас. Кинаха гьезул кьер буго? Киналго багӀарал руго, Бичасул Расул. Гьезда гьоркьоб батӀияб кьер буго гьечӀищ цӀехолеб буго, бугила цо рахъу кьераб. Гьанже гьикъулеб буго аварагас гъосда, дур киналго варанабиги цинги багӀарал ругеб мехалъ, гьезда гьоркьоса цо рахъу кьераб букӀин, гьелъул хӀикмат щиб дила цӀехолеб буго гъос чиясда аварагас. Гъос абулеб буго, я Бичасул Расул, батилаха цо хӀикмат, гьал варанабазул цебехунисеб доб поколение церехун рукӀарал варанабазул букӀун батилаха гьединаб цо рахъу кьераб, дозасан цинги бижун батила гьадинабги. Имал аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, «فلعل ابنك هذا نزعه عرق». Гьаб дур лъимадулъги гъодинго, доб варанабазулъ гӀадин, дол умумузул букӀараб, умумузулъ вукӀун ватилаха нужерги чӀегӀерав чи. Дозул нилъеца абулахъо генал. Церес цере кьун дур лъимадулъ рещтӀун батила гьеб генал. Гьелъ батила лъимер чӀегӀераб бижараб. Гъодинаб жо букӀунаха, диналъул вацал. ХӀакъикъаталда, цинги нилъер ракӀалде кколеб пикру совсем батӀияб буго. Аварагас гъолъе кьураб къимат хал гьабе. Гьадал киналго варанабиги, цинги бихьиналниги цӀуялниги, дур варанабиги багӀарал ругеб мехалъ, гьазда гьоркьоса рахъу кьераб варани лъугьелъул хӀикмат щиб цӀехараб мехалъ гъос абулеб буго, «لعله نزعه عرق». Гьел варанабазулъ баккун батилаха дол церего рукӀарал цо гъодинаб рахъу кьераб варани букӀун, долдаса батилаха цо гьадинаб баккараб. Аварагас абулеб, гьеб мехалъ дур лъимерги гьедин бугилаха. Гьединлъидал, диналъул вацал, цинги нилъеца къимат кьезе бегьуларо кидаго тӀасан бихьараб загьиралда загьир хал гьабун. Ва гьединго нилъ цӀунизе ккола кидаго, нахъеги такрарлъананиги, повод кьезе бегьуларо гӀадамазе кӀалъазе. Жакъад нилъер аварагасул уммат буго нилъ, аварагасул къагӀида букӀана кинаб? Гъосул умматалдехун бугеб гурхӀелалъ цохӀо жиндир ургъел гьабун чӀолароан гъов. Жакъа гъоб нух нилъеца кквезе ккола. Жакъа дун вацӀцӀадав вуго, цинги дие гӀадамаз абунаниги, расги щибниги къварилъиги гьечӀо, кӀалъалел рукӀа абун нилъ гьедин чӀезе бегьуларо. Элъ гурищха, мисалалъе, Рамазан моцӀалъ сафаралъ къватӀив вахъарав чи, гъосие ихтияр буго шаргӀалда кӀал биччазе, сафаралда вугелъул. КӀал биччайила гӀадамал гьечӀеб, гӀадамазда бихьулареб бакӀалда. Щайгурелъул, хасго жакъа заманалъ кӀал кколарел чагӀи гӀемерал руго, кӀал кколарел чагӀи руго кигӀанги. ГӀадамазда гьав чи вихьараб мехалъ, гьалеха цоги кӀал кквечӀев чи абураб пикру дур хӀакъалъулъги абун, мунцин кӀал биччазе ихтияр бугев чи вуго. Долсинги дур хӀакъалъулъ гъодинаб пикруги абун мунагьалде кколел руго. Элъ абулеб буго нилъеда тӀахьазда, Рамазан моцӀалъ кӀал кквечӀев чи гӀузру бугонаниги, сафаралъ вугев чи вугонаниги, кӀал биччай дур кванай, балъго гьабила гӀадамаздаса. Дур хӀакъалъулъ мекъаб пикру бижичӀого букӀине, яги дуца гъозе повод кьечӀого букӀине. Гьединлъидал, диналъул вацал, Аллагьас тавфикъ кьеги лъаралда бицаралда гӀамал гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.